Khrihfabu kan caah a sunglawi tukmi ni a si. Zeiruangah ti ahcun misual vialte kan caah Bawipa Jesuh Khrih vawlei ah a thi i nang le kei zong a tho ṭhanmi, a nung ṭhanmi kan si khawh nakhnga ding caah a thawh ṭhan ni sunglawi dam tein kan phat khawhnak le cun LCPC Khrihfabu zong kum le caan ni tampi karlak ah kar kan hlang i kum 15 kan tlinnak cam le tuak zong a dam tein kan phat ni caan a si caah tuchun kan ni hi LCBC Khrihfabu kan caah a sunglawi tuk ti kha a pakhatnak ah van chim ka duh. Cun a pahnihnak ah atutan zongah Khrihfa upa hna nih hi kong zong hi chim ding a si ko na tein kei kha kum lei in upa a si ai tiah an van caan an van ka pek tikah hin a van ka petu hna an cung zongah tampi kaa lawm ti kha van chim ka duh. Cun atu bantuk in LCBC Khrihfabu kan tuan biatawi tete zong hi tampi a rak um ko na tein khat le kap ah cathiam lo le siang kai lo hei ti bantuk le mitlawm tete zeihmanh thei lo tete ka rak thlangmi kan si tikah tlamtling in ca zong a rak chiah khawhmi kan rak nei lo na tein cu karlak ah kan pastor Moses nih zeizong vialte tlamtling tein a rak neih dih, a rak tuah dih, a rak sersiam dih i atu bantuk in a ni le caan tete zongah kan tuahmi kan rak si can ning vialte hna zong van zoh ṭhan kho dingin record a kan tuahpiaktu pastor Moses cung zongah tampi na lawm timi kha van chim ka van duh fawn. Le tu zing caan a thawh ṭhan ni a si i caan zong tampi lak awk a ṭhat ai lo caah a tawinak tete lawng in ka chim lai i Bawipa nih a kan zaangfah sisi ahcun kum 20 le kum nga hna kan tlin tikah khin kum 20 hna kan tlin tikah khin a sunglawi tein caan kan hman te tikah a herh ahcun Khrihfabu tuanbia vialte zong hi a ca zong in chuahnak ca zong in ṭialnak ti bantukin tling deuh in chimnak ti zong kha a um ṭhan kho te selaw ti kha saduhthah a si. Tuchun ni tu ahcun a tawinak te lawng lawng in ka van chim lai. Le LCBC Khrihfabu cu a hramthok bik ah hin 2019 ah kan rak phan hna, 2009 ah kan rak phan hna i cu ahcun family hi pasarih kan rak si. Family pasarih kan si i kan dihlak ah minung 37 kan si. Cun single kha pariat hrawnghrang an rak si. Le atu Ṭainta biakinn ah khin kan rak i pummi ENCF timi ah khin khua Khrihfabu kan rak lut hna. Sihmanhsehlaw annih Khrihfabu Kawl holh lawng te caan hman a si caah Kawl holh kan thiam lo i a kanmah Lai holh tein i pumhnak le Bawipa thangṭhatnak nei ko u sih ti kha a si caah khan kanmah tein dirnak timhlamhnak kan van nei i Kanmah te kan van i pumh le kan van dir taktak hi cu atu kan ṭialmi hlan deuh vak ah hin a si natein Khrihfabu nih kan neih te dingmi record ah si te seh tiah meeting biachahnak kan neihmi te cu atu i hika zong aa tarmi te thawhṭhan ni April ni li si seh law timi kha kan rak tat hmat ni te kha rak si. Le hi ni te ah hin Khrihfabu kan rak dir i le hi kan dir ah minung kha vial kha kan si. Le cu lio ah kan min te hi Malaysian a rak rami kan si caah khan fellowship ti tein kan rak dir i LCCF tiah min kan rak i bunh. Lensing Chin Christian Fellowship tiah min te kha kan rak i bunh timi kha van chim ka duh. Ka cumpi ca van ngaithiam pah ko la. Le hi lio ah hin minung cu kan rak tlawm te na tein kan rak i nuam tuk i kan rak i daw tuk hna. Cun kan lung kan rak i rual tuk hna. Zei kan tuah paohpaoh ah hin kan rak i chuahhnawh dih. Kan rak i bawm, kan rak i chaan. Kan i pum hna. Birthday kan tuah zongah hmunkhat te kan dihlak tein kan tuah dih hna. Chungkhar pakhat nih mi zazual an neih hmanh ah kan dihlak tein kan rak i pumhpi dih. Le zei le zong vialte kha kan dihlak taktak in hmunkhat ah khan chiatnak, ṭhatnak, lawmhnak vialte zongah a hrawm bak in kan rak i hrawm viar. Cun hi lio caan ah minung kan tlawm te i Khrihfa upa zong kha kan dihlak in kan tlin khawh lo caah khan minung pariat tlinnak ding zongah patung nih a kan zawh lo caah atu sui ṭha pa hna Khrihfa upa ah kan rak hluh i Khrihfa upa minung pariat in kan rak dir. Le family minung pariat hrawnghrang lawng kan rak si caah khan rianṭuanmi zong cu kan tlawm tuk i rian kha le atu bantuk a rak si lo, rak chia tuk i atu pekkham khi rian lak a ṭha bik a rak si i fang sarih le pe sawm rian thok a rak si. Cuti te cun kar a rak hlangmi kan si natein pumh kan fel, kan i daw, kan i nuam, cheuhra cheukhat pek kan fel, zei le zong vialte lungrual tein kan rak um tikah khan pumhkhawm ah siseh, i dawtnak ah siseh, lungrualnak ah siseh, pekchanhnak ah siseh, keimah bak i ka khat hman ning ahcun zakhat ah zakhat bak in kan tlinh tiah ka rak ruahmi si. A pek zong hi zakhat ah zakhat bak in kan pe, a dawt zong hi zakhat ah zakhat bak in kan i daw tiah ka ruah. Le zeitluk in dah cheuhra khat kan rak pek ti ahcun kan rong phat kai food stamp a zuarmi te zong nih food stamp an zuar chommi te zong in cheuhra cheukhat zong an rak thawh i cutluk tiang in cun a pek lei ah hin kan rak fel. Le Khrihfabu kan dirnak in thlariat a tlinnak ah khan Khrihfabu nih motor van kan rak caw. Le cu van cu thongkua a rak si i minung pariat hrawnghrang nih thlariat chung i lahkhah fang sarih hrawnghrang a simi van cawk hi cu atu kan Chin cun helicopter hmanh cawk kho ding dirhmun kan si. Le cu tluk cun Khrihfabu hi kan rak fel i peknak ah kan rak ṭhawng ti zong kha van chim ka duh i Khrihfabu kan rak dir ka i kan i dawt ning le kan lung aa rual ning le pumh kan fel ning le kan pek ning vialte hi kan ca saza ṭha si seh law ti kha saduhthahnak tampi ka nei. Pumh hi kan fel tuk ah hin pakhat te van i chinchiah awk ah kaa chinchiahmi te a van tlak tiah ka ruahmi cu voikhat cu sano a tla tuk i khuk tiang taktak in a tla le motor a kal kho sasai lo i motor le pathum hrawng pali hrawng kan rak nei le milak a rak har ngai ngai i cu lio ah cun Abraham te chung khi lamhlat deuh vak ti a ken ne ti an rak um le kan rak la manh ti hna lo. Kan rak la manh ti hna lo. Midang kha cu kan tling na Abraham te chung an bau le an rak i tim viar ve le pumh thok kan i timh bak ah khin phone an van ka chawnh lak ka pa na kan lak cang lo ti an hong ka ti le ziah a si nan pumh kho lai maw le pum kan i tim viar cang ti an ti le rak kan hngak rih u tiah kan ti hna le ka va kal ka va lak ta hna le khati tiang khan pumhnak kan rak fel le a ruah thiamnak zong kan kan rak awtak hna lo. Kan dihlak tein khan khite kan i hngak i khatluk bak khan pumh le i khawmh zong a rak felmi kan si ti zong kha van chim ka duh. Khati bantuk te khing in atu han kan sining te khi a percent kal si law a zerh chiar hi atu bantuk te hin kan tling peng hnga ti zong kha tlawmpal te van chim chih zong ka duh. Le cu tluk cun Khrihfabu kan rak dir ka ah hin kanmah lawng ka midang zong kan rak si cio ko lai mu kha kanmah kan fel kan ṭha ka ti duhnak si loin khan rak dir ka te si caah kan kan rak thlum al i kan rak i daw hrian hna ti zong kha van chim ka van duh mi si. Le kum thong hnih le kum hra April nili ah Khrihfabu cu kan rak dirh i LCCF tiah kan rak ti i khati khan kar kan van hlang i April ni 17 kum thong hnih le kum 11 ah khan atu LCBC Khrihfabu timi ah khan kan thlen. Le cu kan rak thlen lio zongah ah Joseph a pa Saza That Ṭhio timi kha kha a rak kan tlawn lio si i amah nih khan thazaang a rak kan pek i CCF lawng cu a si kho lo. Cucaah cun chat bak nan thleng hau ti a rak kan ti lengmang tikah meeting kan kan rak tuah i zapi lungtlinnak in April ni 17 2021 ah hin LCBC ah kan rak thlen ti kha Khrihfabu kan rak dirnak le a min kong te kha tlawmpal te van chim ka duhmi si. Kha ngeih nuam lo sual lai rang te ka kal lo ahcun le Bawipa Bawipa thluachuah kan tin comi hna Bawipa thluachuah kan tin comi hi a tin ti caw kha rak si lo. Zeimaw caan ah ka chim ṭheo. Khrihfabu kan dir ka ah hin thimfang hmanh thlak ah hin aa thei hnga ti tluk in thawng a rak dai. Ngakchia an rak um lo. Voi hmanh i ceh ngam ding phun a rak um lo tluk man cun thawngpang a rak dai le sihmanhsehlaw tu ni a tluk hi tluk bak hin minung kan khahmi hi van tuak tikah hin Bawipa nih minung a kan zaangfahmi hi khuaruahhar bak in thua kan chuah ti kha van chim ka duh. Le kan dir ka minung 70 le minung 37 single pariat le tiin cu hrawnghrang kan si ko na tiin a liam cia kum thonghnih pahran atu kum 15 a rauh chungah hin minung atu kan Khrihfabu 267 kan si ti kha chim ka duh. Le minung tam tuk in Bawipa nih thlua a kan chuah i a kan karhter. Hi tluk tiang tiang Khrihfabu ngan le tam lai dingmi hi saduh zong kan rak that ngam lo i zanmang zong kan rak manh ngam lomi a rak si. Sihmanhsehlaw Bawipa nih a kan dawt i member zong minung hi vialte a kan ṭhanchotermi hi LCC Bawipa nih a kan dawt tuk ti kha van chim ka duh. Cun mino hi an rak tlawm te i pali nga te hi an rak si i atu bantuk nih hin telephone ṭha zong a rak um lo i YouTube e Facebook e tipungsa zong zeihmah a rak um lo lio a rak si caah khan thlacawn te hna a rak har tuk i an phone te hin ca hi an ṭial i hla an ṭial an ṭial i khakha an min hawi kha a kuat an i kua i mah le umnak tein an rak cawng i zarhpini poah ah khati tein khan hlan ah mino hi an rak kan ramh piak i group song tete zong an rak kan sak piak ti zong kha van chim ka duh. Cun music lei te hna hi zeitluk dah kan rak niam ti ahcun single pawl nih khan ki ṭhachia te khoi dah an rak lak an rak neih le te cu kan rak tum le cun cun kha khua ah khan a hnem run hnem pa nih khin holo ki ṭha kaan hlut hna lai ti a ti caah holo ki ṭha pakhat te kan rak cawk i cu ki ṭha pahnih te he cun Khrihfabu chung kan rak i pum ti zong kha van chim ka duh. Le cutin kan rak i pum i hei tuak ko la kan biakinn hi nak na rak ngan deuh cu mu cu chungah holo ki ṭha a set zong aa set liam lomi rak tummi te hla kan rak i hruaimi te nan mitthlam in van suai u law kha a simi te kha kum 15 a rauh ah tu zing i kan music kan hlasak kha van tuak law zeitluk in dah Bawipa nih a kan dawt le Bawipa nih thlua a kan chuah zeitluk in dah kan ṭhancho cang timi zong kha nan mitthlam tein van cuanter u law a liam ciami kan sining vialte ka riak tiang bantuk a simi nihin ni kan dirhmun pi tiang hi mitthlam i van suai van suai ah khin suai lawnglawng si loin Bawipa nih zeitluk in dah Khrihfabu a kan dawt ti zong kha van ruat chih hna usih ti zong kha van chim ka duh. Sunday school hi thong hnih le 11 in a rak i thok i cu lio ah cun Sunday school a tlangpi in cun atu a hnem run hnem te unau rual le aa ṭhial cangmi Mary le David le Ceubawi hrawnghrang te lawng hi Sunday school an rak si i cu ah cun a hmasa cem ah a rak ottu hi hnem hnem le John an rak si a kum voi in a taktak tein khin a ṭi in upa kan van thim hna i tu tu ti bantuk Joseph Lian pa ti bantuk kan van thim hna khi tein khan Sunday school zong kar rong hlang mi an rak si. Le Sunday school hi minung panga paruk taktak hi an rak si ko na te nihin ni ah kan fale Sunday school cu a zaleng a si cangmi vialte van duh ah hin Bawipa nih a karlak chung vialte ah zeitluk in dah thluachuah fanu fapa ṭha mino ṭha a kan pek timi kha van ruah tikah hin Bawipa ṭhatnak kha mak taktak hi a si ti kha chim ka duh. Cun cun van chim lengmang ah a tam tuk le hi kong hi ka chim si ti ahcun zei can paoh zong chim khawh a si caah khan a tawi tein ka van chim ko lai i kan rak niam tuk i motor pahnih pathum te kan rak nei biakinn zong a hlan tete kan rak i hlan inn le lo zong apartment te khua kan rak sa na te nihin ni ah Lensing Khrihfabu kan la kan lo a ṭhat ve khawh ning le an tlor an nal ning le cun nihin ni ah kan motor te hna an ṭhat ning hi mirang lak hmanh a ṭha khunkhun mi kan motor an si hna le kan rian le kan khai ti le phekham a ṭha cemmi rian kha atu ahcun Khrihfabu kan rian le engineering e khi zung le kap phunphun in sehzung zong a rian ṭha ṭha lak sa sa lawng te Bawipa na thlua kan chuahmi ruah tikah hin a mak taktak i si. Cucaah Bawipa na thlua kan chuahnak hi a kapkip i zoh tikah hin a lian in a ngan hringhran ko. Cucaah Bawipa hin a ṭha tuk ti hi ka zong ti lamang a hau i ka ti lawng hmanh si loin nunnak hrimhrim zong chim lamang a hau ko ti zong kha van chim ka duh. Kha rau lai caah. Cun cun kanmah te lawng i Khrihfabu dir le kal kha zeihmanh ah khan cawlcanghnak a si khawh lo caah thlarau lei ah taksa lei ah a si khawh lo caah khan pastor kan hau ko tiah kan ti caah kum 2012 February ni nga ah khan Pastor Hrang Cung Hnin atu ICBC Khrihfabu ummi khi khi kan rak lak i atu hika kan van ṭialmi te hi thlacamnak kan tuahpiak ni khi si mu. Thlacamnak kan tuahpiak hlan deuh te khan a rak ra cang natein atu i record ti kan chiahmi kha cu thlacamnak apnak kan tuahpiaknak te kha si. Le February ni nga 2012 ah khan Pastor Hrang Cung Hnin kha hika hmun ah kum hnih chung a rak kan ṭuanpiak. Anih kha term limit tu a rak si caah khan kum hnih a dih bak in khan Indiana le a rak in kirtak ṭhan ti kha van chim ka duh. Cun cun thlali ni nga 2015 ah khan atu i kan pastor Saza Bawi hi kan rak lak. Le anih hi khekṭat a rak ummi si. Hi lio caan ah hin pastor kan rak herh tuk tikah Bawipa nih a van kan pekmi pastor a si i a ṭha hringhran. Amah zong minun nem a si, mi toidor a si. Khrihfabu kan caah a ṭha bik na kan pekmi Pathian nih a kan khaukhihmi kan pastor a si. Anih zong hi khat le tawmte van chim ka duhmi cu ACBC kan pastor van ti lawnglawng hmanh khi si lo, atu bang ahcun a hmailei bak ah khin R le E le V bak kha aa ṭial le mak taktak mi khi si. Le cutluk in a van nganmi a min lianpi zong a van kan neih piak. Cu lawng si loin cu lawng si loin atu i CBC USA nih a neihmi ca lei he pehtlai in rianṭuannak zong ah khan president a kan ṭuanpiak liomi zong a si i kan saza bawi hi kanmah nih kan i uanthlar lawng si loin CBC USA hrimhrim nih an kan uanthlarpi mi zong a si ti zong kha van chim chih ka van duh fawn. Cun cun November ni 19 thong ni 19 in khan pakhat lawng cu kan i za lo, pahnih kan hau ko tiah kan ti tikah khan hika hin kanmah chung na chuakmi, kanmah hmun le hma tein siang a kaimi Pastor Moses zong kha thong ni 19, November ni 19 ah khan kan van lak ṭhan i hi ne hi caan hin pastor ah van kan ṭuan piak. Anih zong a fel taktak, zei zong vialte a kan rinhchanhmi si. Tuan ah ka chim bantuk in kan kong le kan lam zei zong vialte zong amah thawng in kan dawi khawh, kan zulh khawh. Culawng siloin kan Sunday school kan mino vialte hna zong amah ṭhithruainak kar an hlang, mipi vialte hna zong kan si dih. A zeizong vialte ah hin tlam a tling hringhran. Ani cu a met lio ten a phun te zong aa dang i Khrihfabu kan dir ka kum chiar lek hna kan kal, nomhnak pik hna kan tuah, hi vialte zong ah hin hel hmaan a kan thlak, atu vialte zong ka amah kut nih lawng te si dih le cu hmaan a kan thlak, hel bia a kan chimter, khat le khat zei zei kan ti lai, bia a kan hal le khate khan bia kip hna kan chim le phunphun a rak kan tuah piak le anih hi zei zong vialte kan bochan mi si i anih zong hi R le E le V timi te ka aa ṭial dengmang ve cang le caan rauh hlan ah doctor timi zong van kan hmuh piak ve lai. Cun cun DR timi zong kha van kan hmuh piak. Atu nik sabuai kha DR si ka palh sual le cucaah cun anih zong hi kan bochan hringhran mi a si. CBC USA hrimhrim nih an i bochan i caan zeimawzat chung phaisken zong ah mino an hman pin lei ah atu zong ah EC chung zong ah chungtel zong a si ṭhiamṭhiam ti zong kha van chim ka van duh fawn. Le cucaah Pathian nih thlua kan chuahmi hi kan pastor te hmang hrimhrim in a lian ngan ko ti zong kha van chim ka duh kha a donghnak cang seh sau lai caah. Cun cun kan rak i pumhnak hi May ni nga, May ni 23 2010 ah khan atu JMBC timi ah khin suimi pa Reverend Van Thawng Lian timi nih khan a rak kan hlan piak i khika hmun ah caan zeimawzat chung kum hra chung kan rak i pum i tlamtling tein Bawipa kan rak thangṭhat dih hnu ah January ni 24 2020 ah khan atu hika kan umnak biakinn te zong hi Bawipa na thlua kan chuah i hi zong ah hin khet bak in kan cawk, zeihmanh leiba zong nei lo tein Bawipa na thlua kan chuah i ka hmun ah fanau le he nu le pa he kan dihlak zalong tein a caan ah hnachet zong si, a caan ah a phun zakip in zalong tein luat tein kan i pumh khawhnak thluachuah vialte hi Bawipa nih a kan pekmi lawng te an si ti zong kha van chim ka duh le a sau tuk lai ca chim ding minung le min khih le a tuk tak tampi kuna ten caan a rauh tuk sual lai ca khan takhan van si ko seh law. Cun cun hi kan Khrihfabu aa thawhkehnak le kan kal ning, kar kal hlan ning, a ban high school dih mi rian le khai tuk a zei le zong vialte kha theih a duhmi na um si si ahcun hi ka Pastor Moses sin zong a website chung tete zong ah tampi um. Cu a ra lai mi ca zong a herh ahcun chap ding tete le number maw ni thlam a palh mi te zong si le tha ten zoh than in hmailei ah tha bik in tuah than khawh zong kan i zuam lai i cucun tuah khawh tawk vial mi cung zong ah khan rel khawh le zoh khawh ding zong kha tampi um ko ti kha van chim ka duh i tuni ah kha vial zong kha van chim khawh mi si law Khrihfa Bawipa nih a kan dawt hringhran. A ra lai mi ca zong kan Khrihfabu chungah hin a fim mi tu karh usih law a fim zermi ahohmanh um hram hlah usih. Khrihfabu tampi hi a fim zermi an tam tuk ruangah hin Khrihfabu hna hi an i ṭhen. Sinain kan Khrihfabu cu a pil le te zer timi tu tu kha kan phiat lai, a fimmi lawngte kan si lai i ralaimi ca cu kan Khrihfabu hi atu nak in nuam deuh in sunglawi deuh in mino vialte hna kan Sunday school vialte hna zong hi ṭhangcho in nuam taktak linsa taktak khu lin taktak in Bawipa thangṭhat hna usih. Bawipa a lungtu hi lawmhter ko hna sih timi kha caan tlawmpal te ka van chim kho tawk si lo. Bawipa na kan chuahpiak hram ko seh.